Donc, azul fell-awen d aḥmayan. Azul akk i wigad i ɣ-d-ismeḥsisen. Aql-aɣ ntabaɛ les informations, ntabaɛ akk lexbarat. Ara nettwali belli aṭas n tmuḥeqranit i yellan i tmurt taqbaylit, surtout ass-agi deg Uqbu, anda ipuliḥen ara keččmen s ixxamen, nenna-t-id acḥal iberdan, ma yella tessusmem, d tilawin-nwen ara ttawin. Ad d-ikcem s axxam-ik, ad yawi weltma-k, ad yawi tameṭṭut-ik, mi yeɛya deg-s, ad s-ak-tt-id-yerr. Donc, ay Iqbayliyen, wigi ur sɛin lḥerma, ur sɛin nnif. Wigi mačči d lɛibad. Wigi ur swin ara, d rrxas, d imesbaṭliyen, d wagi i d adabu azzayri. Wigi d arraw n leḥram, d iṭeḥḥanen, d ibaṭaren, ur nesɛi azal, ur nesɛi lḥerma, ur nesɛi nnif, ur sɛin leqder n wemdan, ur ssinen d acu i d lqima n lɛebd n ddunit. Wigi usan-d ad sxerben tamurt taqbaylit, les ordres ttaken-asen-ten-id ifessawen. Xaṭer normalement bac ad tkecmeḍ s axxam n yiwen, ilaq le procureur ad k-d-ixdem une autorisation, ad tesṭebṭbeḍ s axxam, s lḥerma, s kullec, ma tebɣiḍ ad teṭṭfeḍ yiwen. Tura win ixedmen kra, yuker, yerwel, txedmeḍ-as la convocation, yugi ad d-ikcem, yugi ad d-iruḥ, maca ad tzedmeḍ s ixxamen n medden, ad tkecmeḍ lḥerma n Iqbayliyen, ay atmaten, ay Iqbayliyen, ay ibaṭaren-nni Iqbayliyen, ibaṭaren ittabaɛen xawa xawa, ay yemma yemma kuma les capuchons, ay iṭeḥḥanen, les indicateurs, ha-t-an anda ara taweḍ tura, mi ad d-teɣli, keččini a l'indicateur, ad awin yemma-k, ad awin tameṭṭut-ik, ha? Ad s-xedmen ayen i sen-yeɛǧeb, umbeɛd ad k-tt-id-rren. Ad ṭṭef tamacwart ad tettruḍ, a mmi-s n leḥram, parce que tugiḍ ad tesmeḥseḍ i Ḥmed Aberkan, tugiḍ ad tesmeḥseḍ i les jeunes-agi, tugiḍ ad tefkeḍ afus n lemɛawna i les jeunes-agi i yukin xir keččini, ay aṭeḥḥan, ay abaṭar. Donc ad d-rnuɣ kan deg wawal-iw deg Uqbu, ad s-iniɣ i les jeunes n Uqbu, aḥuddu aḥunnu fell-awen, aql-aɣ yid-wen, ḥadret iman-nwen, bien sûr, meɛna ilaq ad tili l'union gar-awen, ad tili solidarité n wid yellan proche ar Uqbu, ama d Iɛeẓẓugen, ama d Buzgan, ama d Meqleɛ, ama d Micli, ama d Tubiret, ad ṣubben, ama d ugad yellan di Bgayet, ad ṣubben, ad ɛawnen arrac-agi n Uqbu, axaṭer Mass Harun mačči d n'importe qui. Mass Harun mačči d Tebboune, mačči d Bouteflika aḥraymi, mačči d Tebboune bu la cocaïne, mačči d Chakib Khelil amakar n Sonatrach, mačči d Saïdani abaṭar, arraw n leḥram, mačči d Bumedyen, mmi-s n leḥram. Mass Harun d argaz d unneṣ, d argaz d wawal, d bu tissas, d win yesɛan leqder, d win yesɛan lḥerma. D la même chose a Ferḥat Imaziɣen, Ferḥat Imaziɣen Imula, neɣ Mass Aselway Ferḥat, diɣen takit d win iqedcen i tmurt taqbaylit. Donc ass-agi, arrac-agi n Uqbu yettwaḥeqren, yettewten avec des balles, des balles, amek ara sen-tsemmi, taser, des balles taser-agi, de sonde, des balles taser sonde, i qqareɣ-asent des balles à clous, les balles yesɛan imesmaren, neɣ des balles yesɛan tisegnay, ad k-wten tisegnit, am tid ay xeddmen les vétérinaires i les animaux bac ad ten-ṣerɛen. Ay atmaten, mačči d les animaux nekni, nekni d lɛibad. Wigi i d-iruḥen akkagi, tettwalim-ten akka ḥecren, wigi akk d aɛraben. Ur cukkteɣ ara yella upulis aqbayli ara yefken vraiment ayen at afus, ad yeqbel ad yekcem s axxam n wabɛaḍ, ur yeẓri ara belli akken yekcem s axxam n wabɛaḍ ad d-kecmen ar ɣur-s. Xeẓret Xalid Amesɛudi, terkeḍ taqbaylit, tettwarkeḍ. Xeẓret Ɛmara Ben Yunes, yerkeḍ taqbaylit, yettwarkeḍ. Xeẓret Ḥmed Uyeḥya, a la police. Xeẓret, teẓram aṭas ipulisen deg-wen s iqbayliyen yettawin ar lḥebs. Serket iman-nwen. Uɣalet-d ar ubrid n teqbaylit, uɣalet-d ar nnif-nwen, ar lḥerma-nwen, xaṭer aɛerbub, ma tesɛiḍ d gma-k, am akken tesɛiḍ azrem neɣ une vipère d weltma-k neɣ d gma-k. Ma tesɛiḍ azrem d gma-k, ur gganeḍ ara deg yiḍ. Donc, ilaq ara teṭṭseḍ yid-s, ilaq ara tqerrbeḍ ar ɣur-s, wagi d izerman, wagi d aṭeḥḥanen, d ibaṭaren. Donc, ayagi iḍerrun akka deg Uqbu ass-agi, aql-aɣ ad t-ntabaɛ. Aql-aɣ nettwali d acu i yeḍran i Meṣṭafa Ɛekkuc, d acu i iḍerrun, amek i jebbden lɣaci, amek i jebbden lɛebd deg ifassen, deg iqejjiren, bac akken ad t-awin ar lkumisarya, u d lḥaǧa ulac-itt akk di ddunit. C'est inhumain. Wigi mačči ur sɛin ara akk l'humanité deg wulawen-nsen. Wigi ur d-usin ara ar tmurt taqbaylit ad ččen aɣrum, ad xedmen la fonction-nsen de policier, neɣ de ddin n Ṛebbi-nsen, neɣ la sécurité militaire-nsen. Usan-d bac akkenni a ɣ-rekḍen, a ɣ-rẓen, a ɣ-nɣen, a ɣ-sblissin, a ɣ-cemten, a ɣ-rnun handicapé, ur d-usin ara bac a xedmen ayen yelhan. Teẓram akk aɛrab, ur jamais as-tefkeḍ laman. Ineslem, jamais as-tefkeḍ laman. Tessnem-ten, twalam amek rran tamurt taqbaylit, ar din ad teddun, mazal, mazal u mazal, nekni ur nḥebbes ara, amennuɣ ad yettkemmil. Aḥuddu aḥunnu fell-awen akk ay arrac n Weqbu, tanemmirt-nwen, nekk ad wen-d-iniɣ, ḥadret iman-nwen, mačči d aceggeɛ ara ken-ttceggiɛeɣ ɣer lfinga, lameɛna ḥadret iman-nwen, tura nekkini, justement, ugad ara ceggɛeɣ ɣer lfinga, les indicateurs, d les kabičču, d widak ara iruḥen ɣer lfinga. Ass-agi, ma ay akabičču, ay a-KDS, mmi-s n leḥram, ay abaṭar aqbayli, i yefkan afus i gma-s, ass-agi tewweḍ-d nnuba-k, ad kecmen s axxam-ik, ad awin yemma-k, ad awin weltma-k. U yerna ad twaliḍ, qqaren-ak waɛraben-agi, ani ruḥen ar ɣur-k, lexbar ijibuh twala. Ba, ad twaliḍ, ayagi d-nnan akka d ṣṣeḥ. D ṣṣeḥ. Ad teḍru yid-k a l'indicateur, ad teḍru yid-k a kabičču. Afus deg ufus ay atmaten, taɛkumt ad tifsus. Kunwi ad wen-d-iniɣ a les jeunes, ḥadret iman-nwen. Il faut essayer, ttheggit iman-nwen, mačči, heggit iman-nwen, mačči rebɛa ipuliḥen, iẓra f lqet Rebbi n yemma-tsen, ttheggit iẓra, ttheggit les barbouzans, heggit iman-nwen, on est en guerre avec la police algérienne. On est en guerre avec le gouvernement algérien. On est des terroristes, yerna ccah, yehwa-yaɣ. Anwa i yesɛan les balles, anwa ur nesɛi ara? Nwala-ken s wacu tekkatem ass-agi. Nwala-ken s wacu tekkatem lɛibad, c'est les animaux. Mačči les animaux sauvages nekni. Nekni on est des Kabyles. Inɛel ddin n Rebbi, inɛel ddin n Rebbi ma yella, inɛel ddin n Rebbi ma yella, inɛel ddin n Rebbi-inek. A mmi-s n leḥram, ay aqbayli, aṭeḥḥan afuḥan i yefkan afus i gma-s. Inɛel ddin yemma-t yemma-k, ay akabičču. Iḥreq ddin n Rebbi n yemma-m, a taqbaylit ara yefken afus deg wannect-agi, ara iruḥen ad teddu d uǧadarmi, neɣ ad teddu d upulis, a twala anda ɣ-ssawḍen. Inɛel ddin yemma-tkent, a ccmayet, a leqḥab tiṭeḥḥanin, a tifuḥanin, inɛel ddin n Rebbi n yemma-tkent. Ma s ufliksi ara tefkeḍ gma-m, a lmut, neɣ ara tefkeḍ lǧar-im, neɣ ara tefkeḍ, inɛel ddin yemma-t yemma-tkent. A ccmayet, xaṭer mačči d les kabičču kan, llant kabiččutin tiṭeḥḥanin, tibaṭarin, i ɣ-d-iwwin lhemm, i ɣ-d-ittawin aussi, i yettaken les renseignements, neẓra, nesɛa akk ismawen-nsent, inɛel yemma-t yemma-tkent, a ccmayet, tfu, ḥareq ddin yemma-tkent, a leqḥab, ma d kunemti i d tiqbayliyin, inɛel ddin yemma-t n yemma-s teqbaylit i yelsen lḥiǧab, inɛel ddin yemma-t n yemma-s teqbaylit i iheddren taɛrabt, inɛel ddin yemma-t n yemma-s teqbaylit ara itebɛen apulis neɣ aǧadarmi neɣ aɛrab s timmad-is. A ccmayet, teẓram akk acu d iɛerbuben, tessnem-ten akk, d yir la race, c'est une pourriture. Un arabe, c'est une pourriture. Un arabe égale pourriture. Un arabe égale les ordures. Un arabe, ur sɛi ara akk, ur sɛi ara akk, d acu ara tuɣaleḍ kemmini? D acu ara tuɣaleḍ? D rriḥa n tbaṭart. Ha, tessneḍ acu d rriḥa? Déodorant n tbaṭart. A déodorant n tṭeḥḥant. Ad tettraḥeḍ d taṭeḥḥant. Ad tettraḥeḍ rriḥa, ur ẓriɣ ara d acu ara d-iniɣ. Keččini diɣen takit, a mmi-s n leḥram, ay aqbayli, ara yettferriǧen, ur tɛawneḍ ara, ur truḥeḍ ara ad tweqmeḍ, neɣ kečč ara hen-id-yawin maḍi, ara sen-yemlen axxam n wabɛaḍ, keččini tɛeddaḍ akkin, ur ẓriɣ ara d acu. Nekkni ad wen-d-iniɣ, nekkni d lɛibad, Iqbayliyen d lɛibad. L'option n wul-nni violent ur t-nesɛi ara. L'option n wul-nni yettezlun ur t-nesɛi ara. Nekkni nesɛa akk les options d'une belle voiture inefɛen. Caméra de recul, bac ur nekkat ara lḥiḍ. Necɛel les phares bac ad nwali ar zdat. Nesɛa GPS anda ad nruḥ. Nekkni ur nesɛi ara ul izellun. Ur nesɛi ara ul les terroristes. Nesɛa ul yeṣfa, zeddig. U leɛqel-nneɣ diɣ yelha, yemleḥ, yecbeḥ, yessen, évolué. Ha-t-an d acu d aqbayli. Ma d aɛerbub, acu ara k-xedmeɣ? Ma yella Rebbi-agi swayes tettamneḍ, wekkileɣ-ak-t. Tsetḥim ur tettneḥcamem, les jeunes. ḍaɛen msakit, ah, la lxedma, la tamɛict yelhan, la les voyages, lkuruna, terram-ten ar daxel n tqerɛet, wa sen-ternum tiyitwin. Ulac dans le monde un pays iḥeqren les jeunes am Lezzayer, am ddewla n Lezzayer. Ḥeqren les jeunes, incroyable. Am les ministres-nsen, am ddin n Rebbi deg yemma-tsen. Ulac wi iḥeqren les jeunes am le gouvernement algérien. Ar d as-tiniḍ, les jeunes-agi, mačči d nutni i d-yesɛan. Eh ben, nekni, timiṭ-nneɣ d taqbaylit. Timiṭ-nneɣ d taqbaylit. Timiṭ-nneɣ d taqbaylit, yemma-tneɣ d taqbaylit. Nekni mačči d aɛraben, nekni mačči d inselmen, nekni d iqbayliyen. U tamurt taqbaylit, ce n'est pas uniquement la Kabylie, c'est une idéologie aussi. Ur ḥwaǧ ara ad ɣ-tessekcem lislam, mačči d kunwi ara ɣ-iṛebbin, nekni nettuṛebba, mačči s lislam ara yi-tṛebbiḍ, neɣ ara yi-temleḍ abrid n Ṛebbi. Abrid n Ṛebbi nessen-it nekni s teqbaylit. Neẓra d acu-t. Nekni d tamurt iɛessasen. Ulac amkan ur nesɛi ara aɛessas, ulac axxam ur nesɛi ara aɛessas. Win ara ken-id-yuɣalen, ay iɛerbuben, d win ara ken-id-yewten, ay iqbayliyen, ay lkabičču, a tikabiččutin, d winna ara kent-id-yewten, akka wten wigi iɛeddan, akka wten Xalida Mesɛudi, wigi ur wen-d-uddreɣ. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.